czego zacząć? Mam stos myśli, co po głowie skaczą. Wszystkie coś znaczą i los tłumaczą. Ciż to zobaczą, co po prostu patrzą. Mieć lwie serce, lecieć na perce, przykuć na herce swój lwi pazur. Potem w podzięce leżeć przed mercem przy partnerce, patrząc na lazur. Obok dżungla, przed tobą kuglarz. Brak tych ważnych wyjaśnień w googlach. Na nieświadomość koncepcję Junga. Każdy odważny chce wygrać w cuglach. Błędy kosztowne jak zęby bez dubla, którędy przez trendy pędzić na szudłach. Do źródła by trzymać w garści wróbla lub celując w gołębie zaliczać pudła. To enigma sprawia, przyznaj, że obawiamy się wyznań, nieznanych lądów, własnych poglądów, swych osądów oraz wyznań. No chyba, że mamy bezpieczną przystań, w ręku talizman, przez ten pryzmat mija schizma, przybija łatwizna, wbija charyzma, rodzi się wizja. Wszystko się zmienia jak stan skupienia, nie mamy prawa by innych oceniać, a inni zawsze na twój temat mają najwięcej do powiedzenia. Bądź sobą z głową, traktuj puenty, skumaj, że ludzką rzeczą jest wątpić. W świetle tych faktów argumenty najzwyczajniej muszą ustąpić. Odchodzisz tam, po drodze szarpiesz swój nerw. Zamulasz tu, zamulasz tam i wszędzie psują ci krew. Przychodzisz tam, odchodzisz tam, po drodze szarpiesz swój nerw. Zamulasz tu, zamulasz tam i wszędzie psują ci krew. Powstań, nie ma się, że świat pluje na wpysk. Są tylko ludzie, ich plany na zysk. Chcą nam dyktować, gdzie mamy iść, ale jest wiele innych wyjść. Jak chcesz, nic z tym nie rób, ale kim człowiek bez celu? Nie stój jak oni tam z tyłu, sam odnajdziesz serum. Mamy podobne doświadczenia pomimo różnego pochodzenia, co niewiele zmienia, bo nie mogę oceniać, co niby dałaby ci ma alchemia. Ginie mój trud wśród naprawienia, próby relacji z otoczenia. Gdy nie ma skutków, ciut się zmienia skala magnitud trzęsienia. Oto ten moment, gdy nie będę biegał za nikim. Do widzenia, nie potrzeba mi cudzego siania paniki i spustoszenia. To normalne, że możemy się załamać, nie zawsze musimy być silni. Tu nie ma potrzeby udawania, więc nie przejmuj się, co myślą inni. Ważniejsza do opanowania, od upadania, sztuka wstawania. Postawienie pytania, za czym tak latam latami, to nauka latania. Robimy głupoty, zadajemy ból przez złość. Myjemy brud przeszłości, chcemy czystości przyszłości, która dopiero zagości. Dość litości, szczęście jest we mnie. Nowy dzień jest codziennie, to są możliwości, więc działaj, bo ten świat działa potajemnie, wzajemnie. Porażek, ciąg przez agong sukcesy. Można powiedzieć, lepiej popełnić, mogli dowiedzieć się, gdzie cię zawiedzie niż siedzieć.